gikan sa pagkamatarong sa Dios. Ha? Waray duyugi. Kun ano an gitudlo nga subay han kaburut-on han aton Ginoo. Subay han pagkamatarong ha iya han Dios. Ha? Praise the Lord. So, amo ito, mga igsuonan, siring dinhi nga damo nga mga tawo managpamiya. Praise God, kay nagtatagad han mga malimbungon nga espiritu ug sa mga tulohan sa mga yawa. Ha? Tulohan. Madagmit lugod tumuod ngadto it mga sugilanon ha kalibutan, pero an pulong, makuri tumuod. Praise God, makuri sumunod. Ha? Iton nga mga espiritu nga masiring nga mabukulan na ngani it agtang, nambabayi na kuno. So, hain man dida masurat ha Biblia nga nambabayi kon mabukulan an imo anak? So, amo iton mga tulohan han mga malimbungon nga espiritu. Praise God, mga dara pa ito han mga pamahiin nga dara pa han aton mga nga tulohan nga mga hinimo-himo, tinumo-tumo la, nga amo iton malimbungon nga mga espiritu. Nga imbis na kunta kita, tumuo kita han pulong han Dios, nga kon ada kita ha Ginoo, praise God, o, kay an hubag-hubag, kuan man ito, tunglo. Amen. Praise God. Mga sakit, dida ha Deuteronomy chapter 28. O. Waray kita sumunod ha Ginoo. Posible nga ginhubag-hubagan kita. Ha? Waray kita sumunod. Badlong han Ginoo, or di nga pagsulay na ito han Ginoo. Pagsulay ito ha aton kon gaano kita kadik-on an aton pagtuo dida ha Ginoo. O, pero kon nasulay kita, mangadto dayon kita han mga espiritu nga malimbungon. Kay masiring dayon hunahuna nga nagbinabayi inin akon padi sada. O di nga, nalalaki kay nahubagan man an akon anak. So, diri kita iton matuod. Kay ano, mga tulohan iton, mga tinumo-tumo iton, mga malimbungon ito nga espiritu nga iya han yawa. Ha? Praise God. Kay waray iton dida nababasa ha kasuratan. May-ada lugod tunglo. O, amo ito, mga igsuonan, nga ha aton pag-alagad, amo iton mga ulang. Ha? Mga ulang han aton pag-alagad, han pagsunod han kamatuoran, pagsunod han mga pulong han aton Ginoo. Tungod han aton diri pagkamatinuon, tungod han aton pagkadautan. Ha? Praise God. Mamalik na liwat kita han mga tulohan han kalibutan, mga